Le atua lo mātou ta māsi sili e se o lo a whio le langi. Iesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Le anganga pa ia o lo mātou whesosoani. I le neitai aua au rufale mai lau e kālesia o lo nuu ma o tangata. Mātou te momoli atu le taulanga I luma o la wafio. O le tatalo le atua wha mole mole. Ia vele nei tāpua inga o se mea manongi I luma o fofonga. Whamanuia I le tāpua inga lau e kālesia mau tangata. Whamanuia ia te ila tau o loo mafuta mai I lunga o penga ta whailangi. Ia iu mea uma I le nei tu aso. Fo I atu le vi inga ia te oi. O le tatalo lea ma le o lenga. Wa awala atu ia Iesu Keriso o le alii ma le whaola. Amen. E ai se tusi e Failauga.
Manatu na ua manino le lauinga le tusi tātou toi ngā lua ma lau ona le tua o le tātou le tausanga nei se pa ia le lua afe lua sefulu ma le ono. Pasta i le isi taimi e mai tauina le lisi o lau sapati muli muli fo li nei e launga nei le fe au le upo le ola i le sapati le nei. Mau whaafonga le ka le sia le tautua whaauau lau sunga ma le ainga e vehe masue le ka le sia whamanuia lo ia tuai mo le ato whinga fōu le tausanga fōu. Wa mea sa tātou tautua mai ave lo le vi inga ma le whaafitai le tua. Ei upu a le atunu ue o upu e whai le vai o tamaitai. E whapea sama se ua mango. Fili le vau se ua mata alia. Ai sa ili le tai se ua anga waa. To mai ma anga waa ua whae ina e le tua ia te oe ma le ainga pasta henui uma mana. Talo i le tua i autu pupoina i le loto ma le angango le tua e wha wau ele ngā luenga ua tō fiai e pei ona wha fonga le ka le sia i le tusi na lauina. E whapea upo le whaisala mo tāwita na u fia i na u latu whai mai a tau. Tātou te o i le whalo iova. Iau sale mai e tutu o mātou vai i o whai tutoa. Whapelo le whai upo iwa o na o le whalo iova lo tātou atua o te sa ili ai manuia mo oe. Praise God. Po ala wa singa le kalesia ma le nu o le tua le neiva yaso. Ai manatu sa iai le langona pe o le langona o tāwita le taiao nei na o fia e tuli matai te sau le whalo iova. O te sau ai e mai le vi inga ma le whaafitai i le tua. Ona o manuia tātou te maua i le whale nei. Mea leo leo e whai mafofonga lau au nā le tua. Maise le to ina ia tu ua. E a vatu i le au le whaafilo inga o le au le whaatalofa i le e ka le sia a le tua. Ina i ta mā matina mātutua. Ai maise le mamalu lasi o le e ka le sia. E ua mawhai o na poto mai i le tapua inga tatalo i le nei Sauniga whaapitoa. Whaafeilo i atu ma le anganga whaaloalo. Whaafeilo i atu le whalitua ia sengati. Po le ale umina e alu e atangi au fufonga i le teimi na e alu e seai whaafeilo i atu. Di ia le tua Mose feilo inga. Whaafeilo i atu le to ina mai pia le sunga le to ina tasesa. Sau malu, sau mamou, ai whaafitai ua maua taitaia ilana uona whaafeiloa i whaapito atu i lau sunga le toi ina tāsesa. Sui whiang sidi. Le ngata o fuafuanga whaleainga ai ua maua i seava noa tātou te tāpua i whaatasi i le tua. Pasta, o te loa sa toi sea o nisi o fuafuanga sa e toi anga ia tu malo whaletua i fiti le mea sa lua whailoa iai pe a whai o fiti. To e vai o tūlanga a o matūlanga vai le mea sa whiawhioa iai pe o Iesu le teimi o lau ele i Jerusalema. Mai tawina pe o le tala le tai au nei o to e whaamaro sia le langona i mea sa a matai whaawhilo ia tu lau sunga o le a se au tapena o le tai au nei. Whaamaro sia lo nanu ai mai se le au ona o mea o to e wala au ai o lua i le ngā luenga mo le nei tausanga whaatau atu i le tausanga lua afe lua se furu ma le ono.
tātou tūlai whauau tātou Sauniga po le tapu inga i le pese o lo i lunga o le tātou ie. Whamanuia le tua a o tātou tapua i le lua salau iwa sulfa o maia o tau uma walo lofa i le li. O maia, o tō uma, ua alo lofa i le ali. Ia whaailoa le fia fia, i lo tato pepe se ai, masi o mi ia. Tātou i whoma whamaularo ki more tua tātou. Lo mātou te māpa i ai.
pa ia lava lau fiu. E foma tāpua i tāta umo le langi ma le lalo langi I lau fioka. A wā oe a o le tupu o le ri o le tamala oe o le filemu. Ne foi tai au le tua e mita whai a eo o lātou whiangalo mo mātou lotu. A wā sa lātou tō whai le pōngisa ua mōwhi maria. Ma mātou mo moe. Lewa e toi whanguina e mātou na nei tai au. Lewa mātou o mai e ifo tā pai. Ma vivi ma matu le viinga o le whamanu o le whaftai. Ona loa lofa e whaiwhai pēr I o mātou tā ngasau. Whaftai tēra. Le tua whaftai foi I le malosi ma le manuia. Sae foi ina lo nuu le nā vai asa. Ao whiangai ma tau atina ina o nei o mātou ainga. Ai mese nei whanau I ao. Ai mese fo I lātou nisi o lau whanau sa whemalanga I lunga le e o le sami o le whonga e le. Pei fo I lau ona ma whatua sa iai nisi o fontanga sa whenga iai. O ana manui o lau ngālu. Lewa mātou whero I te whiwhia man manui o le neitai. Ia mese fo I nisi o ona. Whai malanga pero ona ia kasesa. Nisi fo I wa whea le mātou. Karisia, tai ro wolfa. O mātou whaatasi ere ni tai au fo. Le tua e siri le whaatai. E manuia ma le mahalosi o roi whaasosoa nei o mātou. Mātua a whengai mamai o le tino. Lau ona ia I lupo. O le whanitua ia e penesa. Tina ia funa. Whanitua ia e vivi. Ai mai sei mātou malava le tua. Ei te mea langona ai le ti ngā man mamai o mātou tino. Ai whaaftai le mālolosi o loi fo ina bea. Mau e pe mātou le fia ma le ori. Le tua e mātou te whaaftai lava. Ono le mātou malanga whai sa mātou. Sa vani mai le nei umi o le nei tausanga. Lewa mātou taunu mai le aso mua le basi mudmudi o le tausanga. Wilawa I nā whea I whengtā ma popo ngā ma whawhita uli o leo langa. Ai whawhitai le tua sa e tausima e pui. Le tua whawhitai tēla. Ia, le tua le mātou na onga tā ua lawa le nei tā. Sauni lau whanau le whalongo I lau whiok pa ia. Amul mole se I e tala o lātu whinangalo mo mātou. Pa ui e le whatu o le tana le. Tā pēna ma sauni ai mātou umala. Wala talo uto e fo I whanau mai. Talo fo I le tua te te inatu mātou le nātou sang fo. A fo I tiku te oa e tofia I lātou. Fo ai le whamaoni le malos. Le fia le oli ai maise o le whaarwhaninga moni. Tau whae o lau ngā runga ua lantanu to e fo I whanau mai. Whamare mole le tua. Whamanui e rau ona la fola ro whiranga. O ia te ia le malusi nei tau. A o mātou whanau. A mangalo I mātou umalawa whamare mole le tua. I rau suafa po ia o mātou walau tua Isu. Amen. Rau nia ma le whalalo te akono mo le. Ma puina o le tātou taulanga. A toa ma tātou suroi.
Toi afe atu le atua I lo nofo ali I le nei tai au. E whaafetaia la uafio o na o manuia sa e whaamanuia mai ai. I a inga tai toa tasi o lau e kālesia. Whaafetai le tamau a inga. Ai sile ai o na whaafetai le soifua ma le ola. Sa e foai. O le malosi a toa I le tino. Le mafaufau. Ma le anganga. Lea ua mātou whaafo I atu se furuai a la uafio. Ato ai ma le taulanga e whai mai I le loto malia. Whaamanuia mai la uafio whaamole mole. Whaongaina nei tupe ma se eleni. A wā I a lau ngā luenga. E le ngato nei a o tai au. Whaaftai lo whaafonga mai. Amen. Toi o whalofa atu ma whaatalofa atu I le paia ma le mamalu o le ekalesia ta alofa lava. Whaaftaia ia le taitai o le ekalesia ma lona soa tau ia I ngā luenga whaatino I lunga o le whata whaitaulanga ia po o le pule laa e pei o na momoli atuai se a au le whaafilo inga e talia ai o tō uma. I le nei tai au o le sapati o le tua, mai toi ofo alofa atuai, ia inai o tātou mālo e pei o na whaaleoina I le taimi ua sola. A tonua se avanoa le leile nei o te whaaftai atuai, e le ngata I le ekalesia, ai whaaftai I le atua o le avanoa, ua toe whaongaina ai, ia le nei ainga. E pei o le tusi sa tō laulauina. O se mea le lei ma le matangofie, pe a o ina whaonga le atua se tangata whatauwaa, ia I se ngā luenga whaapitoa, ia e maise lava I le ngā luenga whaale e kālesia. Sa au tā ua I se taimi ua sola, ua e a toa ia Februari o le tausanga fau, le iwa tausanga, talu o na tātou ngā lulue. O se taimi mua le nei, ua umi ai o na iai totonu o se ekalesia, I le wala au a le atua, e ala I le nei ngā luenga. E le ato atoa le tautua ma le au nanga le ekalesia, e iai foi taimi e si ai le tai, ia ma luta ai, ia le o ngā sami, ai ai le manatu. E matua atu I nā le ngā luenga. Mai o le fautua ma le tua lalo, ta māmatina mātutua, masenga o to ina ma le loa o le kālesia, e fo'i ai lava le vi inga I le atua. O le tatalo fo'i, e le ngata ia te au, a Teresa ma le whanau. Ia whaamanuia le atua I le isi fo'i la sanga o le tātou ngā luenga li natausanga. Pe a tātou waulia atu I le ola ma le malosi. O le masina le nei o Tesema, o se masina e masani o na e tu ma e tepa I tua. Tepa I le amatanga o le tausanga. Tepa I mea sa tutupu. Tepa ma vaai I whaamanuianga le atua. Tātou te vaai ai I lui o le ngā luenga. I lui lo soifua ma lo wola whaleanganga. I believe that December is the month that you will look back, that you will reflect, and that you will see what God had done for all of us. Mai vi ia le atua pe a whai tātou te mānatu ma mawhau loloto. I le tele o awanoa, sa anga le lei, ma whaamanuia mai ai le atua. Ai ei se isi mea e manatua I le tausanga le nei, e manatua ai le ngā luenga whita, sa whapena o na ngā lulue ai le ekalesia. I le nei malu tā puai, I lona toe whaafowina.
A o nei mea uma sa tātou whaia. Whaia ma le anganga maualunga ai le vi inga o le atua. I to tonu o tātou matanga luenga, mati ute sa tātou whenga iai, e le whesilingia le taitainga a le atua, i le soifua ma le ola o le ekalesia. Mai ei le manatu i le tai au nei, a iai se mea e au no tātou whaafetai ai i le atua. Whaafetai i le atua i lo na whaongaina, o lo soifua ma lo nei ola. Ua filifilia ai tātou e le atua, ua wala aulia ai tātou e le atua. Sa tau ave mai ai tātou e le atua, mai le amatanga i le nei mamao ua tātou iai. Filifilia ai ia se fe au whaapitoa mo oe maau le kalesia i lona autu e whapea. Filifilia wala auina ma tau aveina e le atua. Chosen, called and carried by God. Se o tātou te talo. Le atua mātou te ole atu i lau afio. Whao ngā lau mea whai ngā luenga i se awala whaapitoa. E fola ai au afionga pa ia i le neitaya. Whaamanuia i le mātou māwhtanga. I lo suafa Yesu. Amene. A whaio i lau tus pa ia. Manatu i le tai au nei. Su e whaatasi maa. I saia mata upe fast fulu maletasi. A oloa ina e whaalongo ina le i saia e fast fulu maletasi. Ona e loa i lea e le o se mata upu e su e ngata. Po o se mata upu e whapena ona le masani ai lau saili. Au te fia whaonga ina ma whaita uina. Le whai upu mua se ia o i le whai upu e se fulu. Mai ole a tātou whaitau a whelafo ai wha mole mole. I saia a olona mata upu e wha se fulu maritasi. Whai upu mua, wha ngata i le whai upu e se fulu. Wha longolongo ia o tou o nuu tu mata whanga i o uluma. O nuu foi, ia toe wha fowina lo la tau malosi. Ia wha alata mai i la tau. Ona la tau tau tala ai lea. Ia tātou whaalata whaatasi o le whaamasinonga. Ua ia tuliloa ina i lātou, ua ia ui atu ma le saonga le mū, i le ala e le i ui ai o na vai. Na vaia e nuu tu matawhanga, o na lātou fefefe ai lea. Ua ngatete tulu inga o le lalolangi. Ua whaalata mai mao mai i lātou. Ua whaamalosi le tufunga i le whai mea ua mea. O le ua whaamole i le samala. Ua ia whaamalosi i le ua tui le mea e tui ai ua mea. Ua whapeane e le leile pulu. Ua ia whaamauina fo'i i whao e le maluluina. O oe le na au maia i tūlu inga o le lalolangi. Na au wala auina fo'i oe i ona i tū mamao. Na o whai atu fo'i i a te oe. O oe o la au auna. O le na o filfilia. O te lei lafua ina oi. Whaamanuia mai le atua i le whaitawina o ana fionga paia. For our youth and our children,
That is our scripture reading for today's message. You can go home and read it to yourself. Malfa'alo lava. Ole matua, our main text, fai upo se fulu sa tātou faitawina, aua e te fefe, aua o te ia te oe, aua le fetepa te pai, aua o au o lo watua, o te whaamalo sia oe, e moni o te fesosoani ia te oe, e moni o te tau fia oe, i lo ulima, tau matau e iai lea miotonu. I saia e fase fulu maletasi, fai mai o le tali lea tua, na ia tali atuai i se nuu ua whaavaivai, i se nuu ua fefefe mapala ai, i se nuu ua suia o lātou tangata, i se nuu fai mai ua leo toe no nofo i mea e masani o na no nofo ai. Isaiah 41 is God's answer to a discouraged, afraid, and displaced people. Tangata whai mai ua le ai so lātou whamomoe. Taimina tūsi ai, o le taimina ave ai le whiau, whai mai ua whaatawhea sa iuta. Ma ua o atua i lalo le pūlenga a Papelonia, a o lātou pūleina lo tātou lalolangi. Whai mai ua tuu la fua ai ai tangata o le atua, ma o lātou fesili ai i se fesili whapea, o fea ea le atua. Pe whaamata ea ua tuu la fua ina i mātou nei. Le ka le sia ma le tātou waufia, i le si o manga o le fefe, i le si o manga o mālo ua amata o na tū lai mai. Whai mai na tū ai le atua ma ia o atu i tangata, ina ia tau atu ai se fe au o le whamoemoe. In this context, friends and youth and children, context of fear and national trauma, God steps into history with a message of reassurance. O se fe au whai mai e toe whaamanato atua i tangata o le atua, e ui lava i nei mea tele, e ui lava i mea o loo tutupu, e ui lava i le tūlanga ua iai Israelu, ai whai mai a ia, but fear not, I am with you. Aua e te fefe o te ia te oe, I have chosen you, I will uphold you. E le o se whaamalosi e tauane ai, le ka le sia na whaamalosi ai le atua ia Israelu. Ai whai mai o se whaamalosi mai le langi. It is a divine proclamation. Whai mai na au mai e le atua e tuu ia Isaia. Ina ia tau i tangata e iai lo lātou atua o loo soifua ma soifua pea. Le atua whai mai na osi whea ngainga ma le nuu. Le atua na osi whea ngainga ma ona tangata e le ona ua le lei ato atoa po ua se lau pasene. Ai whai mai ona o le alofa muti vali ma le alofa tu noa o le atua. Patu langa le mata upu le fase fulu maletasi. Patu langa i se awala whaapitoa. Patu langa i se sio manga whai mai o le fale whaamasino. E te maua i le whai upu mua. Na wala au ai le atua i nu uma. Tosi le fia le ka le sia i na ua o whaitauina le mta upu le fase fulu maletasi. Ese mai le whai upu esfulu. Sa ufa pea lava o isi mea i e mua mai. O ni mea e whaatatau ia Israelu. Ai lea. O mea e whaatatau i isi fo i malo whaapaupau. O le mafua anga lea pea e whaitauina. Ia le tala le nei ma le tusi sa tato whaitauina i lona pataupu mua. Na whaapea i upu o le perfeto Isaia. Whaalolongo ia o tou o nuu tu matawhanga i o luma. Whaalolongo ia o tou. Mana o mia e le atua ina ia tau atu isi nuu. Le tu a i ngā tua le iai o ia. Mai palasi tonu lava ia le mata upu le fast food maltasi o Isaia. I le whaatulanga ina o le tusi o Isaia. I to tonu o le mata upu e fase fulu. Se ia o i le mata upu e lima se fulu ma le lima. E taha ua mata upu i e whapea o le tusi lo na lua a Isaia. It is often called the second
a Isaia. O ie a watu ai lui ma whaamalosi au e le ngata i tangata o le atua ua tāwhea. Ai e eile talitonunga e ma whai foi o na au mai o se whaamalosi au mo oe maau le kālesia. Mo le tau sila fia. Taimi lea o ua ieile mea ua tupu i totonu o Israelu. Ua whaato ilaloina le nuu o le atua. Ua whaalea o ngā ina lo lato malu malu. Ua ave whaatangata o taua ina tangata. Ma ua matua i tupu tele ai le mautonu. Ma le malu e lue, le masalo salo. Ma le langona to ilalo. Peita. Na iai fo i ma le langona. O le matau. Po le a se mea o le a tupu. I le lumanai. God's people fear their future. They felt small, powerless, and forgotten. Ua si o mia i la tau i langona mafatia. Langona ua leo toi ai se mea i tua atu mo la tau. Le ai se tupu, le ai se fanua, le ai se malu malu, ua leo mauti noa foi, po o toi ai so la tau atua. Ai ile taimi lea le ekalesia ma le tātou au fia. Na sau ai le atua, maia au maia le wha moe moe i leo na nuu. Au maia i le atua le wha moe moe ina ia i loa i tangata ua tuulafo ina. I loa i tangata ua wha atawhia ina. E ia le wha moe moe i le atua. I don't know about you, church. But reflecting back 2025, pe a whai tātou te tepa i le tausanga lua afe, lua se fulu male lima. E le i whai ngofie le ala na ui mai ai le ekalesia. Nisi ua afe moe la lato whai ngā balanga. Nisi ua afia i mai o le olanga. Nisi ua lato langona le tu esea ma le nofo to atas. Nisi o loo tāwhea i le lalolangi le nei, ma le mautonu, po o whea e tua iai le nei o langa. Pei tae o le tusi o Isaia, whaase fulu maletasi, au maia ia te i tātou, ia ni wha maoninga mani a o ngā tāua, o ni wha matalanga mani wha moe moenga. Ua tu ina mai e lea tua i lana profeta o Isaia, e tau atu ia te i lātou. Le ai o lo iai pea o ia e pule ao i mea uma. O lo iai pea o ia na filifilia ma ia vala awina o e mau. O lo iai pea ia na te tau aveina i tātou i le taimile nei. Se ia o atu i le whai unga o le tausanga. Ma le tausanga fau se ia o lava i le aso. E toia fio mai ai o ia. Pai mai le wha manatu mua le atua na wha manatu ai ia Israelu, I rule the world. I rule history. Pamai o au te pulea le tala whaasolopito o le lalolangi. O au foi o le atua o te pulea mea umalava. Sa uta ua i le amatanga, le whai upetas, le nau ta inga ma le whaanaunanga o le atua, ina ia tau atu i nuu uma. Mai fai mail fam talanga pe a e alu su e atili e a le upu leo lo o tu inatu tato mau o le silent po o le mana onga o le tua ina ia whaalongo longo mai nu fai mai le tua o te le mana o na e whaalongo a ien mela e alu e lo mafofau a o le fina ngalo o le tua e manatu ina ia e whaalongo a ia e whaalongo male totoa. Tu maia ia le atua, le mana ma le pule, taluai ono le sio manga lea i le vaenga muli o le mau, fai mai, whaalatalata whaatasi o le whaamasinonga, o le fale o le atua. This is my courtroom, and you ought to listen, and listen carefully. Mai tau sifia le kalesia. A o ina whetalai mai le atua i se mea tā ua i se tangata. E mo mia lo tatou whaalongo. Ai mana o mia fo ilo tatou whaalongo male tutoa. E iei taime
te umaina fai se folfolanga. Ia ai pe o la le hola e to e fesili mai stangata. O le hafa le mea lenga folofola i lunga iu. Ia pe uma fo i o na tala noa i le telefonis. A lewa uma le tala noa nga e te fai mai. Ko le loa po le ali mea le ai. Nga makala ngoi markakale. Ia tai pai fol tato le sona le. Le na fesili atu ia tautai mai tautai. Ma ko le loa po le ali mea leo ka kou oi. Ai mo omia e le atua, pe a ho ina fina ngalo le atua e tau mai se mea ta ua ia te oe mau. E mana omia lo tātou whaalongolongo male totoa. Ta ua ele tusi lea o Isaia e whasu male tasi. Mai le whai upu e lua, se ia o i le whai upu e wha. E te mai taua ai le moni male wha maoni. O le whetalainga le atua na whaia Isaia o au o te pū lea mea uma. O au o te pū lea le tala whaasolpito. A wā na whesili ai le atua. O ai ea na whaaoso mai le wā mio tonu mai se sai. Ai alo e su e le tala nei. O lo tala noa i le tupu fo i lea o kuresa. Kuresa lea lena tu lai mai ma whaato i la loina Papelonia. Ai toi maua ai e le nu o le atua le avanoa, e toe fo'i ai ina ia toe fausia ia Yerusalema. O le tāua le vaenga lea, na whaamanino le lei e le atua ia Israel, e le o se mea e tupu fua. Aia, o le mea na whai i le mana, ma le malosi oi, o le atua. O ia leana ia whaatuina kuresa, o ia lea na tuuina mai le avanoa e toe fo'i ai Israelu. A whai mai lal whaamanatua le atua i le whai upe whaero na vaenga muli muli. O au o Yehova o le mua mua. E whaatasi fo'i ma le muli muli. O au lava ia. O whea tātou te mau ai upu ia i isi vaenga o le tuspa ia. Mau o le tusi o whaalinga. Whai mai I am the Alpha and the Omega. I am the first and the last. Pa me o le watau atu ia Israelu, o mea ia o lo tutupu, o mea ia o lo tau vaai atu iai, ia o tau manatua, o au o le atua. O au o le atua o te tāofi mauina o tau. O au o le atua o te au maia o e mai le ai o se mea, ina ia tupu ai se mea. O au e le atua e au mai o i lowo langa to i lalo, ina ia whaaea ea o e ilunga. O au o le atua na te whaamalosi a te oe i taimi e te vai ai. A o te mū la ma whenu miai ma whau o isi malo lea na wala au ai le atua. Sa whaamanatu e le atua ia Israelu. I am the first and the last. O i tātou te maitauina ai le kalesia e le ai sona esenga ma le tala o loo tūsia e le tanielu ma tā upelua. E whaatu lai e le atua malo, e ave ese e le atua malo. O le atua e pule au i so se mea. Pia tau atu ia te oele mele nei. O mea uma e te popole ai i le olanga le nei. Pule i le atua. O mea uma o loo popo ia ilo finangalo mo tātou loto. Pule ai le atua. O mea uma o loo e nau ina ia e maua. E pule ai le atua. O mea uma o loo e whaamuamua e whaalona lua ai le atua. E pule ai le atua. A Failauga lea. O le ase mea e ao o na o tātou whaia. Whamtalanga tamaitai perfecto ele na waita e whapea. Above the strife and tumult of the nations, he who sits in the heavens still guides the affairs of the earth. Pa mai i tua atu o fe misa ai o fe vavaia inga o malo o mea e tu lai mai o lo o sao fai i le langi le nate whaatautaia, whaasino ma whaatulanga mea o lo tātou lalulanga. E te le fia atua e se atua whapea. E te le mana o e avea le atua le mau atua.
Le atua e pule au I le langi, pule au I lo tātou lalolangi. Whawhetai o lo o ua tua I se atua whapea. I'm glad, I'm rejoicing today that I have a God that rules over heaven and earth. E ei se tama. Ina ua pāpā whaititili ma e mo wila se tasi o pō. Ta mo e mailo na whini. Fefe. Ta mo e mailo na whine e tau ma whai fo ile sa ili se mea e mapu ai. Ai ina ua tango atu le tama si I mai mafusi. Whai mai le tala. Na vavea o na suia fo lingo le teine titi. O la e pāpā whaititili ma e mo wila. A o lewa sui fo linga. O lewa sui mai le fefe ma le matau. I le oli oli ma le fiafia o le fesili aisea. God's presence brings peace. O le mafuta mai o le atua e au mai ai le file mu. O le a le tele o me tutupu I le lalolangi ma le olanga le nei le kalesia. Ai a whai e iai le atua le mea nei. That's all I need. A whai e iai le atua le mea nei. A whai e iai le atua lo loto. Iai le atua lo finangalo. E toa file mu mea uma. O le mea lea. Au e te popole mea e tupu le taimini nei. O isi wa uma le ola I le. Kau ma whai ingo lako whai ngā mālo pe ku mai pele ai. Wahalu le pō, ngā le salu, sa veu, I lupa malano. Au e te popole mea ia. Au e te popole mea ia. Au e te mūma e fefe pe hau ina tau mai mālo. Don't panic. Those things will come. Leangol mena le whai meltus pa ia. E tupu le tau ai lea mea, ma lea mea, fe tau ai mālo. Ai e manatua. O lai pule a lea tua. Sui a tiute, sui tō whinga, sui te ingon ngā ruenga, sui le me te au auna iai. Ai rūla a lea tua. Tu mau a lea tua. Io iskai mi a sui lo me yo ko whinga ua. Ia wa uma foi laka loku ni kausanga. Ia po wa uma foi laka lango I le vahenga. Sui ia mea o le sio manga. Ai tu maua e le tua. Lona lua. Whamanatu e le tua ia Isaia e tau le nuu. O au na filifilia o tau. O au na filifilia o tau. Whai upe valu ma le whai upe iwa lea sa tātou whai tauina. Whai mai whai upe valu a o oe Isara e lue lau au auna. O oe Iako poe le na o filifilia. O le whānaua Abraamo lau o oe le na o au mai ai tulu inga o lalulangi. Na au wala au wina fo I oe I ona I tū mamau. Na o whai atu fo I a te oe o lau au auna o le na o filifilia. O te le I lafo ina. Pa mai le atua o oe o lau au auna. That is your identity. O lou whaasino manga le na. You are my servant. You are not his servant or her servant or the king's servants. No, you are my servants. Ele se me te popole ai o oe o lau au auna. Po oa tala tangata e whai atu ia te oe. Ia e mauti noa ma ia e iloa. O oe ole au auna a le atua. Ie maanga, ia le mele pe a I kaimio kako whinga. O oe ole ti a kono a le atua. O oe ole toia ina a le atua. O oe ole taitai au talavau a le atua. Ole taitai a tinama tamai tai a le atua. Ole taitai a le ekalesia a le atua. Ea. Maanga ienga. I a ka oi lea kua peo kau feo lolo. Foi lea le a. Le kalia ma le kalia. Awha mai le atua. Ia Abraamo tau iai o oe o lau au auna.
Mai ngalona lua whai mai o oe ua o filifilia. That's purpose. Lona mafua angal na. Ele ngata vala awina. Ele ngata ua whai ngole au auna. Ai whai mai ua o filifilia oe. Ai wa aila o tau le me mana. Ia leo lo au mai i le tala le. Whai mai o le whanau a apera amo lau. Lau o. A kako pipi ile kako whai aia apera amo. Ai. Manguia koe makakosko inga. Leanga ole woa. Ole woa le tua. That is relationship. Ole mafutanga vavala lata. Ole mafutanga ele mawhaio na motusia. Ai whaai ulola i o le whai upu lea e iwa i upu o lo pito i lalo whai mai. O te le i lafoa ina oe. I will never reject you. I will never cast you away. O le alo leanga, lo pepelo, maisi mea, ai le mawhai o na o tu lafo ina oe. Why? Because you are my friend, Abraham, descendants. Taluai o na o oe, o le whanau a lau o Abrahamo, o oe na o filfilia, o oe o lau au auna. Le kalesia, e se a mea lai o iai mawhauwhau o Israel. E se a mea lai mawhauwhau iai. Ai na ua whamanatu atu e Isaia mea nei ua whetalai mai ai le atua. Ua toe la ngona ai e tangata le ai e iai lo mātou watua. Le na filifilia i mātou. E se taimi ua e whapea ai. Ka le la wāloku. Mea ngā le ngangau ngau kakoa o ngā sāpaki whako a kumu ar kai mula launga. Ka le la wāusu marikai au. Ai a whai o oe la o le au na a le atua. O oe ua filifilia. O oe o le atalii ma le awhawhinea a pera amo o le woa le atua. O oe e le i tuu lafua inai e le atua. I le taimi le ana filifilia ai tāvita. Tō tele i o tangata o lona a inga. Na o lato whapeifu. Whea alu iai ngei kama. Tamai titi. Whea alu iai le tangata e le malosi le tino. Ai wa ia kui fōringo kāwika lea ka lea. Makwafia fia kāwika. Pole ale manatu o tangata ia te i tātou. We are not qualified to do God's work. E leo le finangalo nao le atua. Ese fo ile finangalo le atua. E fili ai i tātou ona e sila le atua i le loto. Ai le o le tino. E le o le matua. E le o le laititi. A o le loto o le tangata e tāua. Whamtalanga e lena waita. A ilana tusi o le Desire of Ages i tu lau e lua suma le lua. Whai maia ia. Not because we are worthy, but because of his great love, God has chosen us in Christ. Awane e whape walao ngā filifili oe avea mataitai, walao na filifili oe avea matoia ina, walao na filifili oe avea mati akono, po lea lava le tute, walao na filifili oe avea mawhaife au, ona o so ulelei, never. E le o le nā, e pe ona whai mai tamai tai perfeta, ae ona o le alofa muti vale o le atua. God has chosen us in Christ. O le mea lalia, a filifili aku oi. E le o se mea voinga le ngā filifili. Sa tatalo matu inatu i le atua. Ina ia whao ngā ina i tātou. Mo lana ngā luenga. A coach picks players based on skills. But God picks them based on his grace. Filifili e whaia onga o au. Poi lea ta alo. Fili mai al tangata e fit. Fili mai tangata e le leilanga pasipolo.
le leilanga kiki polo, le lei umameia, al filfilinga le tua, e fua ilunga o lona alofa tu noa. Nā laon filfili o ele ka le sia ma, o le alofa tu noa le tua. Awa ele ama se soka ko e fit ia vai. Le ia ma se soka ko e ma losi pea. But because of God's grace, na overlook ai ele atua o tātou vaivainga, o tātou winga to ilalo, ai filifili tātou ona o lona alofa tu noa. Le kalesia o lou whaasinomanga e le ona o lou o langa tuai. Your identity is not defined by your past. Le ai. E sila mai le atua ia te oe o se tasi e ao ngā ma se tasi e mawhai ona ia whaia le ngā luenga a le atua. Whitwhiria oe, savali ai. Ia ai le ngā whia e whitwhiri oe. Ai esele me oi vai. Vai ngā muli, whai mai. E le ngata na whitwhiri tātou e le atua, but God calls and carries you. Vala awina o ele atua, ma sapai o ele atua, ma tau ave o ele atua. Se fai tau fatasi le maula lunga le ilfasa mo fa mon fai tau. I took you from the ends of the earth. From its farthest corners, I called you. From its farthest corners. Pai mai na au mai a oe le tu mamau a. Tulu inga o le lalolangi. I call you. Na o wala au ia te oe. You are my servants. I have chosen you and have not rejected you. Pamanatu mai le atua i ona tangata le kalesia o ia sa wala au. O ia sa filia. O ia foi. E le mawhai o na ia tu la fo ia. Ai na te ia tau aveina. Uma loa le whai upo iwa. Ai sawa i loa ma folfolanga le tua le whai upo sfulu. Lea sa tātou a matai. Whai mai le folfolanga mua. Fear not, I am with you. I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. E te maua le whai upo sfulu le vaenga muli lea. E toi maua fo i le whai upo sfuma le tolu. Ona o se wha manatu e mo o mia ia le toi wha loa ia Israelu. O au o Yehova lo atua. O le ua tā ofi lo lima tau matau. O le ua whai atu ia te oi. Aua e te fefe. O au o te fesosoani ia te oi. I taimi lo wā ma taimi whai ngata. E mana o mia i e tātou le atua. Mose o se tasi o tangata longo ao na tala i tono le tuspaia. Peitai he was a weak speaker. O se tangata e pala aingo fie. E whainga tāo na ia tautala atu. Awa o le mele na ia ole atua i le atua. E whape fea o na o walue au mailo nuu. Ai o te leiloa whaise upu. Fearful leader. O se taitai e tu ai tete. E tu ai fefe. Ua le ilo po le ale mea o le awhai. Yet God carried Moses. Ai whai mai na tau ave le atua Mose. Lea ua mafu ai o na longo a tala o Mose. A whai o le te popole e kalesia i le tiute ma le tofi ua wala awina ai o e le atua mo le tausanga fau lua ono ma le lua fitu. Don't worry. God will carry you. Awa e te popole, o le asii masapai o e le atua, o le atau ave o e le atua e a mata atu nei, se ia o i le ngataanga. Pau alau me fai, o lou whaatua ma e whaalango i le atua. Pamtalanga tamai tai perfecta ilana tusi o le gospel workers, I tu lau sumale whawhai mai a ia, when God calls a worker, he never leaves that worker alone. Praise the Lord.
kia e le o kokasi ai. E ui ala ei wha so o maloto noa, wha popo ei ma le atua. Tai o matanga luenga, you are not alone. And you will never be alone. E ka le sia pe a o ina wala a wina tātou e le atua. E iai ma le atua. A wala e te whawaivai. Pe a awhartau sanga. Le ango lai iai le atua. Iau au tafa. E le pese ngai masang o whaalongo ia. Au tafa e le atua. A o ina wala au le atua ia te oe. So soani fo i le atua. Sesta mai hao ia so na alo lai titi ina ia savali. E alu ama kau pau. Ai le pau. Le anga lai tau fiel tamalo na. Lona lima. Masang ele au fai pepe ia tatou tatou e kalisia. Mafuanga nai te le pau. Wai pe a o ina wala wina oe e le atua. Mafuanga nai le tatau eno tatou whaavaivai pe a wala wina tatou e le atua. Le anga lana fai mai ia Isaia. O te tau fi mawina oe. I lou a ao tau matau. O le alawa le tiute e ka le sio wala wina i oe le atua. Tiute whaataitai. Tiute tautua ma le au nanga. E au mai e le atua le malosi. E whaatonu fo lau ai lau savalinga. Isaia e whasu ma le tasi alona whai upu mua se i o le whai upu sfulu. Whamanatu mai ai e le atua ia Israelu. O le whamanatu fo i lea le atua mo e mau le nei tai au. I control what surrounds you. O te pule ma o wha tautaia mea uma o loo si o mia ai oe. Ua o filifilia oe, I choose who you are. O te filifili fo i ina ia sapai ma ave oe. Mea e le mawhaia ona e tau aveina. E le o tu lafo ina oe. Ai o loo iai pea le atua ma oe. O loo iai pea le a au tau matau o le atua i lo wolanga. O loo iai pea le a au tau matau o le atua i lo ainga. O loo iai pea le a au tau matau o le atua i lau ngā luenga. O loo iai pea le a au tau matau o le atua i lau aonga. O loo iai pea le a au tau matau o le atua i lo vala awina i totonu o le ekalesia ma le ngā luenga a le atua. O le tātou tali, tātou te whaapea atu i le atua, a whai o lea le atua, o te matua i whaatua ma tali tonu ia te oe a mata atu nei, se ia o i le whaavavau lava. Amen. Tau ni a whamanuia le tua ele, au pia na whafonga ma tātou whanongono hoi nei. Tai au ia e sini whamanuia le tua lana on. Ia e tūrai mai o le a whaiwina le tātou, sauringa i vinga o le tua, hoi runga o le tātou ie.
Mātou whaafetai le atua, whaafetai au a fionga pa ia, whaamanatu mai a te i mātou. E ui lava i nā so wā, ma tele lui o le nei o langa, le lalo langi o loo mātou iai. Ai o loo iai lava oe le atua moni e tōtasi. O loo e tā ofi mawina lo lātou soifua, ma si o mātou nei ola i loo a au tau matau. A vea ua fionga pa ia le atua, whaamalo si ai le nei au fia mo mātou tangata. Tau tu ai o ese ia o le aso e te toia fio mai ai. Whaamanuia i lau e ka le sia e mese le nei au fia, wo mai e masani o mātou mafuta. Whaamanuia i a te ila tau o tapua i mai lunga o penga tawhailangi. Iai le anga le leo lau fio. Le mātou tatalo lea i lo so whapele Jesu Keriso. Amen.